guys, paisa ketal video norok bai baksa malai sapka guys tini watui pura mia horni simi watui faimang tabuk sarego kita watui thak guys tabuk berai namkai thanglai he lama khor laijak yang ko bike rok reding laijak no tabuk thanglai nai sung hangai tongbang kai khoi district sung tabuk dolai district ni manik bandar o jaga thanglai nai tongni soya krai te ane video no nai sajak angkai subscribe kai redi angkai bell icon no sinai redi ta dakti video rok nongnani bagai angkai norok ni hamjak ma manai tonga aste to guys nai tongni soya krai ni vlog video no yang angkani eko pronob baisa hoijak sungkuning khalai nai kaisa bike ni bagai ei chung te borok tlang malia kaisa bike ni bagai sungkuni thanglai nai sungkuning berai nai norok nai simi tongni soya kare pura thas ke finally tabuk hingke sung highway road sokpai kai ko nai di busuk saman busuk speed thang tong sung tabuk bike gana thalai tongo yang osra beralai feka lama digo onek nin dorso mo ta ko sin kana eko tabuk ane pronob bai tabuk correction khanam nai na di norok ni bagoi correction tam sabai ka guys ang iko ane interview mo ne tong no kaisa mane question ya kaisa advice to bolo ang koidin pore no kaisa phone hai ka ba GoPro na ni tongo so bela confuse ngai tongo GoPro bai phone ni bisingo so abono dorporo kisa ano advice data mane tamna kan gan bagai bisik sano asuno enaro comment khai sadi tarpore bonang bobonok nai bobo ngai tongo tik ase engke tabuk eko thanglai sinai ta sol neng thanglai nai thana da kho na thalalia tikisa bus ka akok nai gana kho wati jodi phai ka chonga ham bag re kharnai ni chol tabung hai guys so eko Kamalpur town thanglai tongo guys eko turu ke thanglai jak kai malai nai sogoya kono guys nge tabung hai chung sobai lai jo eko manik bandaro phaimani ba manik bandaro no sopai ka nai di yang okai pura wati wa mang pladang jage ko na hare tui ko bulum jak guys nai di chung tabo manir bana sobai ka angkai chung teisa thana mo chungoi thangka Kamalpur town hanai wansuk lai kanga tabo Kamalpur town thanglai ni tam ongnai toni guys abos mobile si battery paiti ta guys chung Kamalpur manik bandaro thanglai ka angkai odino pura mobile system obung thangka do angkai tamungkha sungo ayang thangmani se video ro kono khaima laili ata wati bowai tongkha phaibro pura wati sithamika norok no phunungman khamo mobile ekdom charge kroi video singlia ngaba system obung thangka angkai bini mobile bahai nong thangka ngan mobile bahai nong thangka angkai ba titamung nesa video rok ma khaili angkan norok na chung Kamalpur town plus manik bandar rong nasuk phunungko simalia ta যদি next time chung thak angkan norok no ekdom thaske phunungnai chung Kamalpur town thangmarok chung tawai sa thalai nai kai ane pronob dos tengka bini channel ni mungkai pronob biker jodi bini channel norok boke support khedi tai support khedi plus norok tam khaina ngaba saimono tei joto sakhulo sana nanglak subscribe khedi bell icon tok lini to sana nanglak support khedi matlab tini youtuber rok ni bisingo angka joto bujio video nai tonai rok bujio support khedi mane breke khayana chung jemon election phai kangkai yasi kongsa ketrek ker ya daba ha 5 bosor ke 5 bosor abani bagoi chung je election pro bud dima hain ta mo kaisa support bo borong no hamjak ya 100 jona
hajar hajar borok youtuber tongo amoni bisingo sabono hamjaknai je jani video no hamjaknai bono se support khayadaba bahinta election purbo je borok no hamjaknai bono se vote dinai amhai no youtube bo je borok no video naithokjago je borok no chajago o borok no se support khayo amhai nota engkai bono support khaydi ano support khaydi engkai tini tam sanan musung sakari kija ini channel ni mungtaya sairi gede sana ni mood kuri tini ang ekdom sorry kostong ja tam ne baru thangai interest nangya ta gurung mal bagi acha ngai guys nai tong sidia ni ya angkai ko apa naik tong apa tam nai tong ke phunuk lia acha norok no lo bonna harma pore phunuk nai ko phone no busy ঠিক আছে guys tenen vlog video rona paina nai tong ni soya kare sarek sanjat berai mani tenen video rona paira desnai guys ঠিক আছে